Arva, le chant de la victoire. Dans le royaume enchanté des 1000 miroirs, une terre de lacs et de reflets où les esprits de l'eau cohabitent avec les hommes, le jeune chef Mamadou Diop, est confronté à une menace sombre qui consume peu à peu la vitalité de sa terre. La seule personne qui peut lui donner la force de combattre est Arva, une mystérieuse linguère, reine ou princesse, dont l'âme est liée à la puissance de la lune. Le film est une quête poétique où Mamadou doit se frayer un chemin à travers son passé et ses peurs pour implorer Arva de chanter sa victoire, scellant ainsi l'union de leur amour et de leur destinée. Un palais majestueux fait de roches et de miroirs naturels. Les reflets sont ternes et fissurés. Mamadou, jeune chef au visage grave, est assis sur son trône. Des anciens l'entourent, inquiets. Anciens. Voix éraillée, la lumière des miroirs s'éteint. Mamadou. La terre est stérile et le fleuve ne reflète plus que la désolation. L'ennemi approche. Nous ne pourrons pas les arrêter. Mamadou ferme les yeux. Il ne voit que les souvenirs d'une femme, Arva. Son souvenir est la seule chose qui brille. Mamadou, murmurant, « Je sais où trouver la lumière. » Mamadou arrive dans un lieu désertique et étrange, baigné par la pleine lune. Il est au bord d'un lac dont l'eau est comme un miroir parfait. Au milieu, une femme, Arva, est assise sur une petite île de pierre. Sa peau semble irradier la lumière de la lune. Mamadou traverse l'eau, les reflets créant une illusion de marche dans le ciel. Il s'approche d'Arva et s'agenouille. Leurs regards se croisent. Mamadou, avec une profonde émotion. Kimoy Arva Samalingerbi. Si on dit que tu es bonne, personne ne te contredira. Je ne cherchais personne d'autre. Je ne cherchais que toi. Arva sourit. Sa voix est un murmure doux, mais puissant. Arva. Je le sais, Mamadou. Ton cœur me l'a dit bien avant que tes pas ne t'amènent ici. Mamadou, continuant son discours, les larmes aux yeux. Tu es la lumière de mes yeux, mon cœur t'est reconnaissant, car tu m'éclaires comme la lune. Notre peuple est au bord de l'extinction. J'ai fui, je me suis caché, mais je t'ai vu partout. Il regarde le lac miroir. Arva, mon âme te sent. Partout où je vais, je te vois m'accompagner comme une ombre. Arva se lève et pose sa main sur son cœur. Arva, j'ai senti ton combat. Je sais le poids de ta charge, mais je ne peux pas me battre à ta place. Ce n'est pas mon rôle. Mon rôle, c'est d'aider la graine à germer. Elle touche le front de Mamadou. Tu es un outil qui n'a pas échoué la saison des pluies. Tu as fait germer ma semence en toi. C'est toi qui as fait germer ma lumière, mon amour. C'est en toi que se trouve la victoire. Mamadou, il la regarde avec une nouvelle lueur d'espoir. Alors donne-moi cette force. Il prend sa main. Arva, chante pour moi Mamadou, ton bien-aimé, chante pour moi la victoire, car mon nom est Diop, le maître d'une terre d'eau et de miroirs. Arva sourit, la lumière de la lune devient plus forte, enveloppant Mamadou. Un chant mélodieux s'élève d'elle, résonnant à travers le lac. Mamadou se dresse devant son peuple. Le chant d'Arva résonne encore dans ses oreilles. Les ennemis arrivent. Mamadou se bat, et la puissance de sa foi en Arva semble le rendre invulnérable. Les miroirs qui se trouvent sur les murs de son palais, autrefois ternes, se remettent à briller de plus en plus fort. Les eaux du fleuve recommencent à couler. Le royaume est de nouveau vibrant. Les miroirs brillent de 1000 feux. Mamadou, victorieux, est assis sur son trône, qui est maintenant orné de fleurs et de symboles de vie. Son peuple est joyeux. Il regarde le ciel. Il sourit, sachant que la lumière d'Arva est toujours avec lui. Le soleil brûle le ciel. Mamadou, transfiguré par le chant d'Arva, se tient debout face à l'armée ennemie. Ce n'est plus le jeune chef craintif, mais un guerrier empli d'une force mystique. Autour de lui, ces guerriers, galvanisés, retrouvent leur courage. Le chant d'Arva, bien que silencieux, semble vibrer dans l'air, renforçant chaque coup porté, chaque bouclier levé. L'ennemi, mené par un tyran sans visage, est une masse sombre qui semble drainer toute lumière. Leur attaque est féroce. Tyran, voix gutturale, déformée, le royaume des miroirs s'éteindra. La soif nous guidera vers votre fin. Mais Mamadou ne vacille pas. Il utilise non pas la force brute, mais la sagesse transmise par Arva. Il observe les reflets, les mouvements, anticipant chaque coup. Mamadou, hurlant, sa voix amplifiée par une énergie invisible. Non, la lumière d'Arva coule en moi. Notre eau ne s'éteindra jamais. Les miroirs du palais lointain commencent à scintiller, de faibles lueurs répondant à la ferveur de Mamadou. Les guerriers de Mamadou trouvent des failles là où il n'y en avait pas. Les ennemis trébuchent sur des illusions, désorientés. L'eau du fleuve, jusqu'alors stagnante, commence à murmurer, puis à couler avec plus de force, inondant les terres arides et créant des obstacles inattendus pour l'armée ennemie. Le tyran, voyant ses troupes reculer, s'élance vers Mamadou, une épée sombre levée. Leurs armes s'entrechoquent dans un éclair aveuglant. Mamadou, mu par une inspiration divine, n'esquive pas,
mais redirige le cou du tyran vers un grand miroir brisé. Le reflet du tyran y est piégé et une fissure s'étend, non pas dans le miroir, mais sur le corps même du tyran, qui se désagrège en poussière sombre. Le silence tombe sur le champ de bataille. Les ennemis restants, terrifiés, battent en retraite. Quelques semaines plus tard, le royaume est méconnaissable. Le fleuve déborde de vie, les terres sont fertiles, et le palais des 1000 miroirs scintille de 1000 feux, chaque surface reflétant la lumière du soleil. Le peuple est radieux, les rires et les chants remplacent les gémissements. Mamadou est assis sur son trône, désormais orné de fleurs fraîchement écloses. Il n'est plus seul. À ses côtés, l'ancien rayonnant observe son peuple. Ancien, les larmes aux yeux, tu as ramené la vie, Mamadou. Tu as honoré Arva. Le royaume ne s'est jamais senti aussi vibrant. Mamadou, souriant, un nouveau calme sur son visage. Ce n'est pas moi seul, ancien. C'est elle. Son chant est devenu le battement de notre terre. Elle m'a fait comprendre que la force n'est pas seulement dans le bras qui frappe, mais dans le cœur qui aime, et la tradition qui guide. Il se lève et se dirige vers une grande fenêtre qui donne sur le fleuve. Au loin, on aperçoit l'île où Arva s'était retirée. La petite île est maintenant couverte d'une végétation luxuriante et une douce lumière émane toujours d'elle. Mamadou, je vivrai à Aldiana, ou dans ce monde, tant que je serai à tes côtés. Je sens sa présence à chaque instant. Elle est dans l'eau qui coule, dans le vent qui souffle, dans la lumière qui nous réchauffe. Une jeune femme du village s'approche de Mamadou, lui tendant une petite fleur des champs. Jeune femme, chef, les enfants demandent une histoire. L'histoire du jour où Arva a chanté la victoire de son amour. Mamadou sourit. Il prend la fleur, la pose sur son cœur. Mamadou, regardant le soleil qui se couche, projetant des reflets dorés sur les eaux. Alors, je vais vous raconter l'histoire d'Arva Malinguer. L'histoire de celle qui nous a montré que l'amour est la plus grande des victoires et que nos racines sont la source de notre éternelle prospérité. Il commence à raconter l'histoire, sa voix calme et pleine de sagesse. Les enfants et les villageois écoutant attentivement. Le plan s'éloigne lentement du royaume, montrant le fleuve scintillant, le palais reflétant la beauté de la terre et l'île d'Arva baignée d'une lumière éternelle. La musique monte, un chant doux et mélodieux, rappelant celui d'Arva, symbolisant la paix et l'harmonie retrouvée. Avec une profonde émotion qui moi, je passe en malingue.